Paalı dostlar, bu ay biz hepsimiz kutlêêrız anılmış türkolog hem gagauzolog Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın duumasının 100-üncü yıldönümünü. 2009-uncu yılda o raametli oldu, ama hep o yılın küçük ayında benim oldu kısmetim onunnan tanışmaa hem lafetmää onun evindä Sankt-Peterburgta, nereyi biz gittik benim batümnan. Da bütün gün tanıştık, lafettik Lüdmila Aleksandrovnaylan. O annattı kendi yaşaması için, kendi çalışmaları için, nicä onun üüredicisi Dmitriyev ona nasaat vermiş, ani aaraştırsın gagauzları, gagauzların folklorunu, dilini. Da bütün yaşamasını o adadı bu çalışmalara. O bana baaşladı kendi kiyatlarını, hem dä bän ona sordum, bän o zaman istärdim girmää Komrat devlet universitetinä, o bana verdi ölä nasaat, ani taa ii olacek türkologiyayı üürenmää Moskvada devlet universitetindä. Ondan bendä kaldı iki kiyat, angılarını o bana yolladı, birini 2009-uncu yılın çiçek ayında Paskellä için. Bän ona yazdıydım kiyat, angısında yolladım Paskellädä okunan Ayoz Altın Aazlı İoanın nasaatını, o baksın. O onu pek beendi, pek üüsek nota koydu o çeviriyä. Hem dä başka soruşlarım benim vardı gramatika için, onnarı o bana yazdı, onnara cuvap. İkinci kiyadı da o bana yolladı 2009-uncu yılın orak ayının çeketmesindä, neredä o yazêr, ani biz annaştıydık, ani yazın o benimnän biraz işleyecek, annadacek bana gramatika için, türkologiya için ders verecek universitetä girmää deyni. Ama o yazêr, ani onun var işi, o çalışêr kiyadını, angısını o çıkardıydı Komrat devlet universitetindä ikinci tipara deyni hazırlêêr. Da yok nicä benimnän çalışsın, ders versin, ama hayıl yazışmaa benimnän, cuvap etmää bana kiyatlarda, olursaydı benim soruşlarım. Ondan sora biz onunnan başka görüşämedik, kiyatlaşamadık. Çünkü güzün 2009-uncu yılda o geçindi, raametli oldu. Biz anêrız Lüdmila Aleksandrovnayı büük saygıylan, hem dä tutêrız aklımızda onun çalışmalarını, onun kiyatlarını gagauzlar için, gagauz folkloru için, gagauzologiya hem türkologiya için.